Jamaah kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dum ini in dumil katu' muhadara atawa kan nasihat. Biya' na sin hambuuk natu' guru kalasahan, biya' na kan Sheikh Abdul Wakil Tanjilin. In sini hambuuk na hinang ku guru didtu ha Ma'had Salamat Al-Islami. Sarta' in sini nakapangadji', sarta' nakatalus ha Damascus, Syria, sin pangadji' sataas-taas, Kulliyatus Shariah wal Qanun. Walhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا المصطفى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بكتاب الله وسنة رسوله إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mahuli manga palangguan ku ha agama Islam, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na in puasa natu'? 10 na. 10. Kita' niyu ra in bulan simubang. Pila kasubangan na in bulan? Pila kasubangan? Way niyu kita', 11 kasubangan na. Manjari, gana-gana kublaan ku, pagka 11 kasubangan, bang biya' 11 in puasa ta? Bukun. Pagka 11 kasubangan, in puasa ta subay 10. Sabab in simubang yaun para kunsum. Bukun amu in, bang kita magpuasa, unu in kitaun ta tagna', panagna' magpuasa, unu in kitaun. Bang simubang na in bulan. Na bang wala' simubang, di' kita muasa. Na in puasa ta, pagka laung ta, wala' ta kita' in subang sin bulan, miyuasa kita, jiyajukup in Sa'ban katluan. Na biya' kita' ta na, ha panagnaan pa sin puasa kita' ta na in bulan simubang duwa kasubangan na. In katu', in puasa ta hambuuk. Sa' in simubang yaun, amu simubang, unu in maana sin simubang? In simubang yaun, amu na mayta' sin in kunsum yaun, hikaruwa na. Bukun ka. Na bang kaw timagna' miyuasa, bang biya' unu in puasa mu 11. Na ampa in bulan, ampa 11 pa kunsum. Hatihan natu'. Subay natu' tuud kurikun in pangahagad natu'. Ayaw kitaniyu amu in magtuy kita kanal laung niya. In puasa namu', 11 na, in kaniyu ampa 10, sabab niya nagkugdan iban sin bulan. Way nagkugdan, in bulan yaun, gimuwa' simubang para pa kunsum pa. Na mayta', amu niyan tu. Na ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, hati ku kiyalimpal na sin kaguruhan in pagpuasa. Di' ku na sa makuan bang manga unu na man piyagpaguwa' kaniyu, hukuman ka atawa nasihat. Unu in kiyapagguwa' kaniyu sin manga kaguruhan nakauna nakalabi, nakauna dayn kamu. Hukuman atawa nasihat sadja? Nasihat. Adapun in hukuman way pa. Okay. Sa' diyari dayn kaguruhan ba, insya Allah ta'ala. Muna-muna, kaingatan ta kinabaran ta, pila tahun na kita nagpuasa. In puasa, awn siya rukun. In aku magpangasubu sa aku. In manga nagpupuasa pagasubuhun ku. Bang pila in rukun sin puasa. Lugay natu' na nagpuasa, kaingatan ta laung pila in rukun sin puasa. In maana sin rukun, bang ta di' mahinang, batal in puasa ta. Biya' na sin sambahayang ha madhab Shafi'i, pila in rukun? 13. Na bukun sampay sunnat, sampay basahan manga قل أعوذ برب الفلق, aw سبحان ربي الأعلى, rukun siya. Bukun siya rukun. Siya mu mapinik in rukun iban sin sunnat. Na. Pagka in puasa, in rukun niya, duwa, amuna in niyat iban sin tangka. In sawm, bahasa Arab. Quranic term, term sin Qur'an. Sawm. In maana sin sawm, amu in magpagang kaw, di' kaw huminang, unu-unu hinang. Misan magbichara, bang kaw di' na magbichara, sawm. قل إني نذرت للرحمن صوما. Laung sin Ismail na Maryam, nakanadjar aku pa Tuhan amun sawm, in panat, ay, di' aku michara. Di' aku michara. Hati niya in katan amun paagangan mu, prevent, pag prevent yan, unu-unu hinang atawa bichara, atawa pagkatan yan ngan niya sawm. Na in niyat isab nabahagi' nagduwa. Niyat, sakaba' kaw magpuasa, nimiyat. Amu yan kabiyaksahan ha madhab Shafi'i, in sakaba' kaw muasa adlaw-adlaw, magniyat kaw. Adapun ha kaibanan madhab, makajari intiru, puasahun ku in bulan Ramadan. Puasahun ku na in bulan Ramadan. Na in yan tu, am. Misan manga kiyalupahan mu, nakaniyat na kaw panagnaan. Sumagawa', in pangasubu duun. Laung niya, nakapagsahul aku kabii. Way aku nakaniyat. Ha? Sabab bang kaw di' makaniyat, di' masa in puasa. Nakasahul aku kabii, sa' way aku nakaniyat. Natakad kaw, mayta' kaw nagsahul? Unu in maksud mu hangkan kaw nagsahul? Laung niya magpuasa. Bilang na niyat. Bang hangkan kaw nagsahul ka magpuasa, mu hadja wala' mu natungila, wala' mu kiyalimpal. Ha pagsahul mu yan, bilang na niyat. Mayta' ba magbati' manga tunga' dum? Ha? O, mag-lunch, mag-dinner, atawa mag-dinner bihan. Hati niya, misan kaw way nakaniyat, bang kaw nagbati', in maksud mu kimaun, karna' sin magpuasa, sa' wala' mu hadja kiyalimpal, in yadtu, imamuna laung sin kaibanan manga ulama. Na manjari. Manga kataw-taymanghuran, unu isab in koneksyon sin sahul iban sin pagtangka? Sabab amu in makabisi katu', magpagkaun. Biya' yan. Bakas na aku na invite sin Arab, magsahul. Na biyaksa kita ni hawla bang magsahul, masarap pagkaun. Na didtu. Laung ku ini, excited na aku sin pagkaun. Pagkita', zaitun da iban iklug. Iban tinapay. Na bang bukun kaw kuwan, akun kaw niya. Zaitun da, manga duwa zaitun da bihaun, iban sin amun kuwan, iban makdus pagyanun. Na, pasal bukun yadtu in maksud. In maksud, in pagpuasa, in pagtangka iban sin pagniyat taat. Taat, pagtaat siya. Sumagawa' in pagtaat, bukun siya by force. Ha? In pangasubu. In puasa wajib atawa bukun? Pwede sa niya bukun. Wajib ba? Tabiya'. Wajib. Bulan Ramadan wajib in puasa. Sa' awn waktu bulan Ramadan haram in pagpuasa. Mayta' yan, mayta' yan, mayta', labi na yan. Biya' na sin sabat in sahul, unu in koneksyon niya pa rukun, wayruun, wayruun siya koneksyon pa rukun. In meaning niya, in maana niya, in sahul backup sadja. Pag-backup sadja sin pagpuasa mu. Hati niya, pagpakusug sadja. Adapun bang kaw iyabutan na sin, unu, sin fajar, way kaw nakasahul, wajib kaw tumangka. Wajib kaw tumangka, tumangka ha katan sibu' da haram iban halal. Tangkan. Sumagawa', pagka kaw biya' siya magsahul, sabab timulay kaw sin kawajiban niya, una mu na magtangka, biya' siya magsahul. Pag-abut manga tunga' adlaw ya, manga ugtu suga, namidbid na kaw. Misan in kumullap, di' na kaw kayahun kumullap. Misan in mugaw sin pikut, di' misan kaw kayahun. Sarta', manga bungan na kaw manga mata. Asal sinapdi'. Unu in hinangun mu? Awn nagpaguwa', kalu-kalu wala' niya isab biya' manga anak bantul laung niya, harus na kaw tan muka. Unu in maana sin harus? Di' na makajari. Ampa hukuman sin sara' sin usul fiqh, wajib kaw buka' sabab susayd na bang kaw matay. Haram na bang kaw muwasa. Na, amu na tiyapigan, wajib na magpuasa. Sa' yaun na ka, namimipit na kumat. Aku, wala' kita diya sin Allah Ta'ala puasa kamu sampay kaw mapatay. Laung mu tuwan, amu na siya in favorite ku, mapatay na aku, ha? Unu? Amu na in favorite ku, mabaya' na aku mapatay. Ay, wow, sana all. Hisiyu nag-iyan kaymu? Magpakimatay. Misan in Allah Ta'ala imiyan, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة. يريد الله بكم اليسر. In kabayaan sin Allah Ta'ala pag-ibadat, katan ibadat, ikaluhay, bukun ikahunit. Na manjari na ikaw magpakimatay. Sumagawa', way niya angan-angan magniyat bang man isab aku iyabutan da kamatay ha lawm ibadat, ha lawm puasa. Alhamdulillah, bang kaw miyatay, bukun magpakimatay. Tanyura. Tuwan, mabaya' aku maghadji, mas na kaw, di' na aku kayaun. Maraw na, pamatay na aku, matasak na aku sin Arab. Hisiyu nag-iyan kaymu, patasak ha Arab yadtu? Na bihayan, na manjari. Wajib. Ha? Sabab in opposite sin haram unu? Wajib. In opposite sin wajib haram. Hati niya haram bang kaw lumanjal sin pagpuasa mu. Susayd. Susayd. Biya' da sin magsambahayang. Awn na, awn yan, di' na makatimin, di' na kaya, in magtindug ha sambahayang. Unu in hukuman kaniya? Rukun, ha? Rukun. Na wajib. Pagka siya rukun, wajib. Na limungus kaw timindug, sin di' ku mu kaya. Simukmad, lumugdan kaw pa ilung mu pa siminti, o manga nabaling ilung mu. Susayd kaw. Way nag-iyan Allah Ta'ala sambahayang kaw, misan kaw simukmad. Sabab mayta', mahalga' in magligtas sin ginhawa-baran. Muna-muna. Priority in magligtas sin ginhawa-baran. Bang magbangga' in hukuman sin sara' iban sin magligtas sin ginhawa-baran, hipag-sacrifice mu in hukuman sin sara'. Di' ta yan kahatihan bang kita di' makapangadji'. Di' ta kahatihan bang di' ta mausul in hukuman sin sara'. Unu in pagiyanun magbangga'? Sawpama, hiyukum sin sara' in Allah in puasa wajib. Hiyukum sin sara' in magtindug magsambahayang rukun wajib. Hiyaram sin sara' in kumaun tabiya' yaun kumaun babuy haram. Sara' ini, sara' ini kuwan. Na manjari. Way na makaun mu. Way na makaun mu, amura in haram. Sumagawa' ha huna-huna mu maligtas mu in baran mu, bang kaw kumaun sin haram, na jari na kaw kumaun sin haram. Di' kaw manjari magpakimatay. Na manjari, biya' na sin pagsikwante. Na pagbati' mu, ikaw nakasahul. Way ikaw nakasahul. Sumagawa' tigidlum babagan. Unu in pagiyanun tau Sug in tigidlum babagan? Bang mu hibabag in lima mu, di' mu kakitaan. Kanu tigidlum babagan. Black out. Lubat in cellphone. In huna-huna mu yaun, dum pa. Yadtu huna-huna, ha? Bukun naghuna-huna. Duwa in sa in huna-huna, iban sin naghuna-huna. At naghuna-huna, yun, mu naghuna-huna. Ya, huna-huna mu, in yaun dum pa. Kimaun kaw simahul. Sabab in magsahul dum. Dum pa, pa adlaw. Pag-ubus mu kimaun, awn na nakauwi' dayn ha masjid. Siya kayo tamo, magsambahayang kaw masjid subu. Meaning niya nakaun kaw subu na. In pangasubu ha hukuman sin fiqhi, in puasa mu correct atawa bukun? Correct. Pasal in magtagna' in puasa dum. Na in pangarati mu dum. Ayaw hadja pa magdum-dum, maghuna-huna laung mu. Kung ay nilaw, taktakan in kurtina. Patigidlumun mu. In yadtu di' manjari. Pagka in huna-huna mu dum, in puasa mu correct. Correct. Adapun bang adlaw, in huna-huna mu isab dum na ha. Laung mu simabluk na in suga. Ampa nag-iyan Rasulullah, sara laung niya, karawa manga ummat ku, bang pausun in pagbuka. Tigidlum na. Miyuka' na kaw. Ubus mu miyuka', labu' in ilaw. Ampa nagbang. Unu yadtu in puasa mu? Correct atawa bukun? Batal in puasa mu. In nakauna, correct in puasa mu, sabab dayn ha dum pa timagna'. Ampa in yaun in pagpuasa, in magtangka adlaw, na nakabuka' kaw sin adlaw. Ha? Buka' kaw sin adlaw. Batal in puasa mu, sumagawa' wajib kaw magkada. In puasa nabahagi' nagtu, awn ku makakaun. Makakaun na laung, makakaun na lupa, makakaun na laung, makakaun na tiyuud. Ha? In makakaun, adlaw Ramadan, nalupa, nalaung, iban tiyuud. Ampa in nalupa, misan pa kaw makakaun manga duwa tungkang, misan pa kaw manaus, laung mu nakaun aku, nalupa, di' na mabatal in puasa mu. In kamaasal na yadtu kaw mangistori, bang kaw mangistori, mabatal. At nalupa kaw. Sabab in tau nalupa, piyakaun sin Allahu Ta'ala. Hati niya bukun batal in puasa sin kimaun nalupa. Adapun in amu in nakabuka' na laung, na laung, atawa manga nag-ukab sin Tandawan, pa na, nangyaran, aw nagtilu' pa tu na tun, nakatilu' pa lawm sin simud niya na tun niya. Na, nabatal in puasa niya sa' wajib niya qadaan sa' wayruun sa. Kina? Nabatal in puasa, sa' wayruun dusa niya, sa' wajib niya qadaan. Ampa in tiyuud kimaun, tiyuud kimaun, in yadtu malaggu' in dusa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari manga kataw-taymanghuran agama Islam, makiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn dayn kaibanan, pangadji' sin kamaasan, di' aku imiyan laung ku wala' imamu in kamaasan. Sa' awn isab wala' imamu. Misan sa masi bihaun, manga nangadji' pa sa Qur'an, wala' da imamu. In kaibanan manga amu kanila. Amu pa sa kamaasan ta. Laung sin kamaasan, bang kaw laung niya, nakakaun na, ubus na kaw simahul. Nag-aayul na kaw, iban timatasbih-tasbih na, niya mas sa Qur'an. Di' na kaw manjari kumaun magbalik. Ubus na, hati niya ubus na. Kiyataman mu na in pagkaun mu, bang magkuan witir, matan. Pagkita' mu asawa mu, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Balik, balik, sud ku pa lawm bilik. Na bang in asawa mu tuwan, talapangadji', talapangadji', karun kaw, hangka jampa. Oo. Hangka jampa. In magsahul, unu katan, hiyalal kaymu, hinangun mu. Bilang siya sahul. Kinakan mata, kinakan tahak. Bilang siya sahul. Amu kimaun niyu. Na ayaw hadja before 12 o'clock. Atawa manga 1 o'clock bukun siya sahul. Unu in pagtawag kaniya? Dinner. In sahul lapit adlaw. Baya'-baya' manga 10 minit pa biya' maubus na in, magbang na, maubus na kaw kimaun. Na amu yan tuud manga kataw-taymanghuran. Damikkiyan in kababaihan, marayaw in pagbuka, marayaw in pagbuka, timatagad-tagad, manjari diyatungan sin bisita niya, batal in puasa niya. Batal in puasa niya. Ikaw makayan na mu sayang, sayang. Oo, 5 minit na kuman di'. Way pagsayang. Batal in puasa sa', wayruun siya nagdusa. Damikkiyan hiyaram ha babai in minum siya ubat para matimpus. Hisiyu kamu dayn di burus sin asawa, bulan Ramadan? Mari burus na, asawa niyu katan burus bulan Ramadan? Ha? Bang pagkaburus sin asawa bulan Ramadan, unu, timimpus siya atawa di'? Ay, magtibuga, ah. Laung mu ikaw ra timimpus, burus kaw. Depende ha bana. Mabaya' kaw sin makatimpus in asawa mu, iban dumayaw pa in anak mu. In experience, ha? Sabi aku, na-experience ku, in napangadji' ku da isab. Sa' practice ku. Bukun pila anak ku, Ramadan, burus. Oh, time Ramadan, nagbuburus. Na di', bang di' mu yadtu pangadjiun, di' makatimpus. Di' kaw, hambuuk tray, iklug. Na bang kaw sumaw, di' kaw hambuuk. Bat minang duwa. Iban, kumawa' kaw basu manga biya' taas. Basu manga biya' taas, di' kaw. Ampa bihan, awn sa manga gatas halal para manga burus. Atawa awn na manga Nido, manga Prime, Prime, na manjari. Tubig piyasu', Ampa hibutang in tubig, in kuwan, in gatas. Kira-kira ma-absorb na sin, ma-absorb sin unu? Ma-absorb sin tubig piyasu in gatas. Bukun maliyawa, amun papitun mu tuud in gatas. Bagbagun mu na in iklug. Pagbagbag sin iklug, bang yadtu ma-absorb na. Sa' nabi iban honey, awn bini mu honey, manga duwa suru' honey. Amu na yadtu ini pagpakaun mu asawa mu, additional sin manga pagkaun niya, amu na yadtu, kaunun, inumun niya, biya' na sa sin nakakaun 2 kilo sapi'. Insya Allah, in asawa mu maka-continue, di' siya lamahan, maka-sustain pa sin amun diyara niya. Pagguwa' sin anak mu, pula-pula, bukun namimiyaning. Na pagka yan, tahay ini pagsaulan sin asawa mu burus. Yadtu. Na manjari in manga ini katan, manga kataw-taymanghuran. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bang iru sin Tuhan Rabbul Alamin. Ini, insya Allah ta'ala, kahinapusan. Pagka kita niya bulan Ramadan, laung sin sabda sin Rasul sallam, أكثروا فيه من أربعة خصال. Patauran niyu laung niya bulan Ramadan yan upat parkala'. Upat parkala' in pataurun. Unu in pataurun? Tasahul, pagbukaan, kitaun ta kunu'. وأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم. In duwa ini laung niya bang niyu mahinang happy. Happy in Tuhan niyu. Kuyagan. Kuyagan. Magrida kaniyu in Tuhan niyu. Ikaisa niya, أكثروا من قول لا إله إلا الله. Patauran niyu ha bulan yan in kabtangan la ilaha illallah, in dikil la ilaha illallah. Sabab in la ilaha illallah nakandut niya duwa parkala', isbat iban napi. Isbat iban napi. In maana sin napi, niyapihan, deny mu in katan tagpunya kawasa baw sin dunya iban adlaw akhirat. Katan kawasa, katan kusug iban kaya, isbat mu amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa niya, bang mu hinangun, hapin, magrida kaymu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pataura in pangayuan mu, pangayu' mu istighfar. Bang istighfar. Sabab in istighfar, mangayu' ka ampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyaytaan niya kita. Di' kita makayan laung ta, wayruun dusa ku. Tuhan Rabbul Alamin, in namayta' hadis qudsi, يا ابن آدم إنكم تخطئون بالليل والنهار فاستغفروا، وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. O kamu anak apu' Adam, sabunnal tuud in kamu magpakakumit kasaan dum adlaw. Na in aku, way na Tuhan dugaing mangangampun sin dusa, manaut maslag, na pangayu' kamu kaampunan kāku', ampunun ta kamu. فاستغفروني أغفر لكم, in yadtu jawabut talab. Ansiran ku kaniyu, ampunun ku kaniyu. Na, amu in yadtu manga kataw-taymanghuran agama Islam. Pataurun natu' in kalima istighfar. Hikaruwa isab, ginisan, wayruun dapat. Wayruun tuud dapat, لا بد منه. Way tuud dapat, di' ta hinangun. Hikaisa niya, pataurun ta in pangayu' ta pa Allah Ta'ala, maman kita makasud ha surga'. Sumagawa' in pagsud surga', laung sin Adi radiyallahu anhu, ha waktu iyan sin Rasulullah, pangayu' na kaw. Laung niya, يا رسول الله، أسألك الجنة. قال: أو غير ذلك؟ قال: هو ذاك. Ya Rasulullah, in pangayuun ku tuud kaymu, amu in makasud aku surga'. Way na niya dugaing dayn ha yadtu dayn ha surga'. Hati niya bang manga tamungun karihilan ta kaw, bang alta' karihilan ta kaw, bang badju' karihilan ta kaw, pagkaun, sa' in surga', na bukun aku in magpasud surga'. Laung niya, هو ذاك. Uy, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أعني على ذلك بكثرة السجود. Na, tabangi aku dumawhat sin piyangayu' mu yan, pataura in sujud mu, pataura in ibadat mu. Maana niya, in pagsud pa surga', di' makawa' sin pamilang-pamilang, di' makawa' sin wish ku lang, subay da kita mag-unu, subay da kita mag-amal ibadat. Hangkan na bang awn dayn kātu'niyu kiyamatayan bata'-bata', happy, subay kaw happy, mayta', awn na anak mu deposit ha lawm sin surga'. Ampa in kita ini tau maas, di' ta pakaingat bang harap ta pakain. Mura-murahan bang kita mamang kita patudju na sin Allah Ta'ala pa hinang marayaw. Hikaruwa niya, wayruun tuud dapat, subay ta pangayuun, in pangasubu duun. Pagpangayuun in mangi', dan pagpangayuun in mangi', ansiran niyu ku nakak. Pagpangayuun in mangi', way makaansil. Dan di, pagpangayuun in mangi'. Ha? Di' kunu'. Di', di', pangayuun in mangi'. Pagpangayuun. Pangayuun natu' pa Allah Ta'ala in mangi', amun lumayu' dayn katu'. Bukun, pangayuun natu' in marayaw pa Allah Ta'ala, pangayuun natu' isab in mangi', bang man lumayu' na. Amun yadtu. Unu in bayta' sin Rasul? Ha? Bang laung niya hikarayaw kāku', dihilan kāku'. Bang hikalayu', hikangi' kāku', paiga dayn kāku', palayu' aku dayn kaniya. Hati piyangayu' da yadtu. Bukun maniguru na sigurista kita. Marayaw hadja in pangayuun ta, in mangi' di' ta pagpangayuun. Pangayuun ta bang man di' ta makalayu' kita dayn ha unu. Dayn ha mangi'. Amun yadtu. Na sabab yadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, dayn ha manga the best duwaa, pangayu' pa Tuhan, bang awn hinang mu marayaw, "O Tuhan ku, ganapi in hinang ku marayaw." Bang kaw na kita naghinang marayaw, "O Tuhan ku, pasingura aku kaniya maghinang marayaw." Bang kaw awn hinang mu mangi', "O Tuhan ku, papasi in hinang ku mangi'." Bang kaw na kita naghinang mangi', "O Tuhan ku, ayaw mu aku," piyangayu' pa Tuhan. "O Tuhan ku, ayaw mu aku pasingura kaniya maghinang mangi'." Sumagawa', last na, kaminit. In tau tagadusa, in bugat sin dusa niya sapikul. Kaingatan niyu in sapikul? Ha? 100 kilo, ha? Manga kitimbang yan, kaingatan siya. 100 kilo. Sa' in hinang niya marayaw, zero isab. Zero. Kitaun natu', ha? Para kita makapaham, magana-gana, laung mu na, useless da aku mag-ibadat, bukun. Bang awn maksiyat da, in bugat niya, pila misan biyadiin laggu' sin dusa, sin bugat sin maksiyat da, apabila kita nagtawbat karna' Allah, bayaran sin Allah Ta'ala in maksiyat yadtu, gantian pa marayaw. Ha? من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل، bukun يكفر، يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Hisiyu-siyu in magtawbat karna' Allah, parachayahun niya na in katan, sarta' baapan niya sin amal salih, na in katan maksiyat niya, gantian sin Allah Ta'ala pa marayaw, in mangi' pa marayaw, sabab mayta', وكان الله غفورا رحيما, in kaawnan sin Allah Ta'ala, masi-masi na nangampun, makasi malasa ha tau mangayu' ampun tawbat. Na mura-murahan, piyapagbarakatan sin Allah Ta'ala in puasa sin kitaniyu, iban tiyayma' sin Allah Ta'ala in ibadat natu'. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وخلقا حسنا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم سلم لنا رمضان وسلم رمضان لنا يا أكرم الأكرمين. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.